Hello, nan dam cio maw? Tuini ka tuah dingmi video cu eyebrow suai dan a si ding ih, eyebrow olsam zet ih suai dan, suai thiam dan, eyebrow hmanrua, eyebrow pencil in si maw, eyebrow brush in si maw, suai dan pawl kha himi video ah hin ka run suai ding a si. Nan zaten tu in hmuh vekin ka hmai zaten cu makeup ka hnih hluh zo ih, foundation pawl, blush pawl, pani, highlight tiangkim ka tuah hluh, asinain sammi cu ka eyebrow hi ka suai hrih lo. Cutikah nunau lawng hman si loin eyebrow hi a thupi tuk ih, ziang ruangah a thupi ti si le kan ti awkah hin eyebrow kan suai ih a mawi lo a si ahcun kan hmaifang a lang mawi lo. Kan hmai structure kan ti pei cu maw, himi kan hmai pian hi a dik lo. Kan eyebrow a mawi lo ih kan eyebrow ah hin rong phunphun a ra suak, a sen, a dum, cule kheyang kan ti maw, a dum si cia lo, meihol rong hi cu a dum si tlangpi ih, cule a kheyang ti vek tla a um ih, sen dup rong a um ih, coffee rong a um ih, coffee rong hmanah hin coffee rong sen, coffee rong dum, coffee rong a phunphun, dark brown kan timi pawl tla hi a um. Cutikah eyebrow color tla hi hril thiam har, hril thiam tla hi a ṭha zet. Eyebrow hril thiam dan tla ka run lo sim ding ih, eyebrow lam ih na harsat a si ahcun himi video hi na hrang rori si. Himi video in ṭangkainak tampi a lo pe ding ih, ṭhansonak lo pe ding ih, mawinak khal lo pe ding a si. A thawk ihsin a cem tiang rak zoh maw? Le, tu ahcun a hmaisa bik ah eyebrow hmanrua pawl pakhat pakhat ten ka run lo hmuh ding ih, a phunphun kan nei ih, hi Kawlrampi lawng hman si lo, hi khawvel ah hin ti eyebrow suai dan hi phunphun a um ih, mai thiam zong, mai thiam zong hman a si. Kei le phei tla cun olsam bik le a rei lo bik mi si mei maw, olsam bik mi kha ka hril ṭheu ih, eyebrow pencil timi hi ka hmang ṭheu. Pencil pawl hi ka hmang ṭheu ih, pencil pawl ka run lo hmuh ding. Ka hmanmi sung ih ka duh bikmi pencil pawl hi an si ih, a hming cu automatic eyebrow pencil a si ih, a rong hi grey color a si. A rong hi hinah hin nan hmuh vekin, himi pencil ah hin a rong hi hinah hin a rin tein an tuah ih, himi color hi si. Brown a um ih, dark brown, coffee, black, cule himi grey ding kha a um. Hinah a taw lamah hin brush a um ih, hi brush hi eyebrow brush a si ih, rualrem zet ih tuahnak, phiatnak le eyebrow finkhawmnak a si himi brush hi. Cule hi a hmai lamah hin tin herh sehla eyebrow a rak suak ih, himi hi grey color a si ih, himi thawn hin eyebrow hi ka suai tlangpi. Cule pakhat cu tu ih in sponsor mi ih a telmi Focallure eyebrow pencil timi color thotho a si ih, anih hi cu number in a rak ra ih, a number cu 01, 01 grey tin kan ti pei cu maw, ti khan color te kha dunglam ah khan an ngan ih, a number te thawn ti khan lei duh a si le, a number te thawn le a color te thawn tla kha a hril thei a si. Cu anih hi a hmailam le dunglam atu te ta vek thotho in a um ih, sinain himi tu cu a sin a nei. Hihi a sin a nei ih, hihi anih cu a bauh hitin trikan pungsan in a um ih, ziangtin so hiti vek eyebrow pencil a si ahcun ziangtin ha kan hman ding, ziangtin so suai sehla ṭha ding, hiti vek khal in eyebrow mawi zet le eyebrow dik zet, famkim zet ih ziang ha perfect eyebrow a pek thei pei maw timi hi ruah ding cu tampi a um pan te ti. Asinain hi vek khal in eyebrow mawi zet zet ih suai thei dan a pek thotho. Himi pawl tla hi hman a nuam zet, a man tla ol zet. Hinah lamah cun eyebrow brush hi a um thotho ih, himi eyebrow brush khal cu hinah eyebrow brush maw, a rualrem te tuah dan, a phiatnak. Awle, matu ih ka lo sim vekin, matu ih ka lo phiahmi pawl kha eyebrow pencil a si ih, himi eyebrow pencil pawl hi keimah khal in ka duh zet, hman tla nuam ka ti ih, a hman tla hi a olsam zet si. Tu ahcun ka lo hmuh dingmi thil pakhat le cu eyebrow gel, Pencil kheran pawl maw, matu ka lo hmuhmi kha cu kheran a si. Tu cu kheran cu si loin malte a bek deuh pawl. Tu i minta mi pawl hmanmi pawl, cule ramdang pawl khal in hmang nasa zet i, tu kannih vek i ṭhalai pawl le hi mino tete pawl Instagram lamah khal sisehla, hiti vek eyebrow a bek pawl kha hmang an a khetsa zet an ti maw? Himi eyebrow pawl hi cu ziangha ṭhathnemnak ti si le ni cu sunvu tla deih i, a bek a si vekin kan hnih tikah khan kan mithmul par i kan vun, kan mithmul par i kan hnih tikah khan ani cu a ro i sunvu kha a deih. Curuangah mankhung khalah, mankhung lo khalah himi gel pawl hi cu an lei i Instagram lam khalah an hmang, ṭhalai pawl khal in hmang ka run lo piah nan. Ka hnenah cun phun hnih a um i, a hmaisa bik i ka run lo piah dingmi cu Anastasia Dipbrow Matte, Pomade timi hi si. A sunglam ka run lo hmuh ding. A bek pawl. A bek pawl an si tikah kan hnih tik le fimkhur ṭul zetmi cu kan vun hnih tikah khan a bek a si tikah khan, a pherh thei, a pherh ol tuk ruangah khan himi hi kan hnih ding a si le fimkhur zetin lo hnih sehla a ṭha i hiti vek gel kan hnih ding a si le hi vek i brush, eyebrow brush pawl hi hi vek hi kan hmang tlangpi ti thu ka lo sim thei i, hi vek brush le hiti vek gel thawn ti khan tray a zuar tla an um i, tatate zir, tatate lei tla a ngah thotho. Cule pakhat tu cu himi Focallure Cosmetics in sponsor mi thotho a si i, himi hi a rong cu chocolate si, matu te ta tla kha chocolate si. Kei cu eyebrow ah hin, a rong ah hin, eyebrow rong ah hin ti, a dum lam khal ka duh lo, ziang ruangah ti le, a dum hi cu kan hmai hi kan langter, ṭhalai tete kan si vekin a dum lam feh tuk lo hi a ṭha in ka hmu i, a dum lam kan feh tuk a si le makeup lam kha soft kan tuah deuh khi a ṭul. Soft ti ahcun malte normal maw, normal tabau ah sansan te kan cei awk hi ṭul i, mithmul le sah tuk, hmai le sah tuk ti vek hi cu zoh a mawi lem lo ruangah khan mithmul ah tla hin duhduh tuah a thei lo i, duhduh rong tla hnih a thei lo. Mah thawn mil aw dingmi le kan mithmul rong, kan mithmul original, kan mithmul rong maw? Himi tu ka mithmul rong tla hi kei hi a dum tuk si lo, khe yang deuh si tikah hin a dum hi ka hmang dah lo tlangpi thu in cun. Tlangpi thu in cun khe yang pawl, deep brown, chocolate ti vek hrawng hi ka hmang ṭheu. Himi hi chocolate rong a si i, ani khal hi kum khat le ti lai ka hmang a rei zet. Reipi a deih. Curuangah hin kannih in cun tlangpi thu cun hi vek gel pawl hi kan hmang i, sunvu tla mi a ti bawi, cule ṭapung zeih ti vek le thlan suaknak maw, a leng kan feh thlan kan suak, a thlan a suak khal i a malh lo, malh menmen thei lo kan ti te. Curuangah hin hi vek pawl hi cu highly recommend ka pek, keimah khal in ka duh, ka hmang nasa. Cule pakhat cu Sleek Makeup timi ṭa zeih si i, himi Sleek Makeup hi cu UK ta, UK si suakmi maw? Hihi a hming a si i, Sleek Makeup si i, a rong hi na, a rong number le, a rong le a number kha hi na a dunglam ah hin an ngan. Hi lam hi powder type a si, hi lam hi gel, matu ka lo simmi vek thotho gel a si i, hi lam hi powder type si. Hi lam hi cu kan mit i hi na a hmai lam maw, a hmai lam hi a tak dah lo ding. Kan suai, eyebrow kan suai tikah eyebrow suai thiam pawl le eyebrow experts pawl in cu a hmai lam hi an ti tak dah lo i, himi hi gel kan timi hi a sunglam hnihnak a si. Himi eyebrow powder pawl hi cu a leng hi na hnihnak a si i, tu himi video ah tla hin ka run lo hnihsak ning i, ka run lo sim ning i, nan rak zoh ding i, a thawk ihsin a cem tiang. Cucu himi brow pencil te hi, himi brush te hi maw, amah a hnihnak te si. Hi vek hi a te tuk i, hnih a rem lo i, hnih har kan hnih le a te tuk tikah hin a rem lo tikah kha, hi vek matu hmaisa tu ka lo simmi vek pawl hi ti vek brush tla kha a sa thu hman tla thei ti thu ka lo sim i. Cule himi hi, himi ṭa zeih hi cu medium a si tikah hin ka hrangah cun himi hi cu malte a eng deuh, Ruangah hihi cu customer pawl hrangah hin ka ret ṭheu ih, customer keimah vek ih keimah eyebrow hnak ih a eng deuh pawl a neitu pawl hrangah himi hi ka hmang sak. Cule tu ahcun ka lo sim duhmi pakhat te cu nan zate nan thei ding ih tu ih Korea makeup look, Chinese makeup look, Thai makeup look ti vek ih a rak lar, YouTube lam ah khal sisehla, Facebook lam khal ah sisehla, a rak lang ṭheu ding video tete ah hin an hmanmi tete tla hi danglam zet ih, annih cu pencil tete tla an hmang ih, cule powder type pawl tla an hmang ih, tu ka lo hmuh dingmi cu, ziangah mankhung tuk ngam lo pawl maw, thil mankhung tuk tu ih ka lo hmuhmi pawl hi Anastasia pawl, gel pawl tla cu tampi pek ṭul pante maw? Cutikah khan tampipi pek ṭul lo nain fine look kan duh thotho a si ahcun, hi na ih Romantic Beauty Eyebrow Matte Powder a ti. Himi hi ci ruk a um. Cule color tla an bang aw lo ih, himi hi ziangtin so hnih ding ti si le, eyebrow par thotho ah khan matu eyebrow brush thawn kha hman ding thotho si. Mak ti aw. Himi hi cu ziangtin ha kan hman ding ti si le khan eyebrow brush khan matu ka lo sim ve khan eyebrow brush thawn kan hmang ding ih, eyebrow brush thawn kan hmang ding ih, papa cicili te na rak ra ding ih khi baji suai tak vek te na rak um ding pante. Cunah khan tu ih, tu Kawlram Tahan lam khal ah siseh, hinah kan Kawlram khal ah maw, hi vek hi an uar, an tuah nasa. Ziangahtile hi Asian makeup look kan ti ih, Asian pawl cun Asian makeup look lawnglawng khi an uar. Nan kei cun ziangmi so ka lo duhsak ti si le khan hi vek tete nan harsat lo a si ahcun, hi vek pencil tete thawn try nan tuah ding ih, nan zir ding ih, nan thiam vivo a si le, matu ka lo simmi, ka lo hmuhmi pawl, himi gel pawl tla hi try sin uh. Hi vek hi cu tuah sin, nan tuah, voikhat nan tuah sin ahcun nan sir aw lo ding, nuam tuk. Ziangahtile anih cu sunvu tla a daih ih mawi tla a mawi. Khi sexy kan hmai khi a ti mawi hleice si loin khi a rong khi an bang aw lo tikah hi vek pawl hi cu powder si cu, powder si ih matu ta vek kha cu a pek gel si tikah a tang aw tuk. Okay, cu tu cu ka eyebrow suai dan, eyebrow zirnak kan thok ding ih a thok ihsin cem tiang in rak zohsak uh. Awle, tuah cun kan thok thlang ding ih ka hman zo ih, hi lam eyebrow ka mit, hi lam hi eyebrow pencil thawn ka suai ding ih, cule hi lam hi eyebrow gel thawn ka suai ding ih, ziang tlukin a thlau awk timi kha kan rak zoh ding ih, nan bang rep tein, rualrem tein ka run suai thotho ding ih, tu himi ka hman dingmi cu eyebrow pencil grey color si ding ih, na zat in rak zohsak uh. Eyebrow kan suai ahcun kan eyebrow hi ciang tak ih kan theih fiang hi a ṭul ih, a cemnak le hinah kan thoknak hi kan zoh ta ding ih, kan thoknak hi hinah hin hmul a cem, hmul a um lo a si le hmul belh a ṭul ding ih, na hi a cemnak a si ih, hinah hin hmul kan nei lo a si le hmul phuahcop ih kan suai a ṭul ding ruangah khan hmul kha rualrem te a tlak dan le a feh dan kha fimkhur zet ih kan tuah le ṭhat tak ih kan suai kha thupi ruangah underline kan suai hmaisa ding ih, underline kan suai khalah cun a hmai ihsin a dunglam thok a theih ih, hinah ihsin hinah lam feh tla a theih. Nan kei cun a hmailam ihsin a dunglam ka thok ding ruangah a hmai ihsin a dunglam hitin ka feh ding. Underline ka suai tikah hin mal fate tak, a rin te lawng hi ka suai ding ih, ziangahtile tak tuk ka duh lo ih, natural tein eyebrow, natural tein ka feh duh ruangah khan a rin te khal hi fimkhur zetin ka dai cio ding si. Hmailam ah hin hitin eyebrow hi kan nei lo tlangpi ṭheu ruangah hin eyebrow hi a sunglam ah hin hitin kan, a sunglam ah hin hitihin kan ti ding. Cutikah eyebrow hi a sang tuk tla a mawi cuang lo ih, tum tuk tla a mawi cuang lo ruangah khan kan duh zat kha kan lak ding kha thupi. Eyebrow mei kan ti tikah hin hihi na hi a mei tinak hi si ih, a mei hi sau tuk tla a mawi lo ih, tak tuk tla a mawi lo ih, bul tuk tla a mawi lo ruangah hin a mei kan suai tik le kan fimkhur zet ke, kan kut hitihin kan thlah zalen ding. A mei kan suai tikah hin kan kut hitihin Tihin kan thlah zalen ding. Cutikah a tlunlam hi kan feh leh ding ih a tlunlam ah hin tihin tu ka eyebrow nan hmuh vekin hitin hi lamah a so ih hinah hitin hinah hin hinah lamah hin tihin rual ten ding ten kan fehter duh ruangah khan eyebrow hi hinah hin hi eyebrow a hmul tete hi maw hinah hinah hi a cemnak si ruangah hin hitin tette in kan la ding. Cutikah eyebrow kan suai le khan pencil in kan taksa hiti a dai ngah tengteng tla ṭul cuang lo ih paci suai vek ten hitin nuam ten kan suai ding. Cule kan duhnak tiang kan lak ngah hnu in hinah ih a down hi, a down hi zum tuk tla hi a mawi lo ih a down hinah ihsin tin zuih thla top tla kha a mawi lo ruangah khan hinah a down hi malten hitin pung kan twin deuh ding. Pung kan twin ngah hnu khalah hi a hnuai lam ih underline thawn tla kha naih aw tuk tla kha a mawi lo ruangah khan malte naih aw lo deuh in kha malte kan suai ding ih a mei a zim lamah khan tin kan kom aw leh ding. Cuticun a sunglam hi tin a ṭul zat te lawng kha kan hnih mai ding si. A hmailam khal le a ṭul zat te lawng kha maltak te nan hnih ding. Ziangahtile eyebrow brush timi hi a ra lai ding ih eyebrow brush in ziang hmuahhmuah kha rualrem tein a run tuah thluh ding. Eyebrow brush na hman asile na fimkhur zet dingmi cu eyebrow lawng kha na hmang. Eyebrow lawng kha himi eyebrow, himi kan eyebrow maw a hmul te lawng hi rualrem tein na tuah ding ih amah a si ngaingai kha va tham ciamco le nek tuk ih hitin eyebrow kha nek tuk tla kha a ṭul ciamco cuang lo ih na nek tuk pang a si ahcun eyebrow kha a malh ding ih na duh zat a lang nawn lo ding ih mawi lo pi ah a cang ding. Curuangah khan eyebrow na hman, eyebrow pencil, eyebrow brush na hmang ding le fimkhur zet in na tuah a ṭul. Okay. Cuticun eyebrow pencil ih suai dan eyebrow kan ṭheh zo. Hi lamah cun eyebrow gel thawn ka run lo tuahsak ding. Tuah cun eyebrow pencil ih suai dan ka ṭheh zo. Eyebrow pencil ih suai dan cu a awlsam vek thungin harsatnak maltak te lawng a nei. Ziangmi saw ti sile eyebrow pencil hi a cang le a tak tuk pawl a um ih a lang tuk lem lo, tak tuk pawl lo pawl a um ih tu ka hmanmi hi tak tuk pawl tla si lo, nan hman thiam a si ahcun tak tuk in tla a tuahter thei, maltak te tak lo tuk in tla a tuahter thei. Ka sim duh sawn cu eyebrow kan hman ding a si le kan hman dingmi thilri kha himi thilri parah hin le kan kut parah hin a ṭhum aw ih, cule kan feh duh eyebrow a ki thawn pehpar in ziang ha ka rel duh ti si le eyebrow ki thawn pehpar khalah a ki kan duh dan, a hmailam kan feh duh dan, tak maw tak lo kan feh duh dan timi kha kan suai, kan mit, kan taksa, kan eyebrow par ih kan ṭin hlanah, kan suai hlanah khan kanmah kha kan sungphiat ṭhat, sungphiat chiat ṭha te kan tuah ta kha a ṭul. Cumi lawngah khan mawi zet le dik zet kha a ra suak ding. Na sungphiat hlanah, na sungphiat chiat na chiah hlanah khan ṭha tein na zoh ding ih, na duh zawng na feh ding ih, na duh zawng na tuah ding ih, cumi hnu na duh zawng na ruat ding ih, na duh zawng na feh ding ih, cumi hnu lawngah khan eyebrow na suai le eyebrow kha dik ding. Tuah cun hi lam hi eyebrow gel ka hmang ding ih, ka neihmi ah hin himi Focallure ta hi, himi hi chocolate a si ih, cule himi Anastasia ta hi dark brown a si. Tu ka hmanmi hi grey color si tikah hin a bang aw lo ding ih, asinain dark brown le chocolate ah cun malte hin dark brown hi malte a dum deuh lampang ah hin a feh ruangah khan dark brown ka hmang ding ih, cule a ṭul a si le hi lam hi malte ka pet ding ih, gel thawn zoh pei uh. Tu ka lo sim vek ah khan underline hi a thupi tuk ih, hinah hin underline kha pa zetin ka lak vek khan, ani cu hinah hin gel ka lak ding ruangah khan underline kha pa zet thotho, asinain ani cu a sen, oh, sorry, a bek a si ruangah khan dangdai zetin a ra lang ding. Tui kan hmuh vekin underline ka suai zo ih, hi underline hi fiang zet le ṭha zet ih kan suai hnu hnu cun a dang kan peh tikah khan a olsam zetin kan suai thei ding. Matu hi lam ih pencil thawn ka suai vek thotho khan pangrep ten brush thawn ka suai sal ding. A thupi bik cu gel khal sisehla, pencil pawl khal sisehla, ziangziang vek kan hmang khal sehla, a thupi bik cu kan suai tikah khan rualrem zet ih a um le color kha ṭha ten sita a luh ding kha thupi bik. Sita a luh lo ahcun hi lam hi a tak, hi lam hi a tak lo, a sa a lai lam hrawng hi a tak ti vek khan a phunphun in a um thei ruangah khan sita luh ding kha thupi zet. Cule hinah hin concealer tete tla hman a thei ih, concealer tete thawn a kiangkap lam tifai tla kha a mawi duh zet ngaingai. Awle, tuah cun kan ṭheh zo ih, pencil pawl le gel pawl hmangin kan run suai zo ih, nan hmuh vekin nan zate nan duh ding, ziangmi si nan duh, pencil pawl maw, hi lam ih gel pawl si nan duh timi tla kha comment nak ah tla in rak piah, in rak sim le awla. Kei cu hi lam gel hi ka duh, ziangahtile himi hi ka run definition ka run lo sim deuh ding ih, nauhak pawl in cahna te ah hin zuk suainak crayons pawl maw an hman vekin khi kan suai tik le hin, ziang an ti ding, malte a rual deuh lo, a pauh deuh an ti. Kei cu khi an suai le hin theithiam mai ding, a smooth lo kan ti. Hi lam a si ahcun a smooth cu color, water color thawn khi a bang awk cu. Hi lam cu water color thawn a bang awk lo ti kha si. Hi lam hi 100% ka pek. Hi lam hi cu 90% hrawng ka pek, ziangahtile hman lo le caan remcang lo ih kan cei awk duh pang ih, zamrang te kan duh, easy makeup pawl kan duh, 5 minutes makeup pawl kan duh si cu hi lam hi recommend ka pek ih, asinain kannih, keimah ih duh ngaingai mi cu himi si, keimah in cun himi hi nitin tla ka hmang tho ih, caan caan ih ka hman lo caan tla um ih, tu himi comment hnuai ah tla hin nan duh zawng pawl in comment le awla ka rak siar ding ih, cule next video hrangah tla khan ka rak tuah leh ding. Tuah cun hi lam hi khatlam tu thawn bang aw dingin gel malte ka bet ding ih ka ṭheh hnuah ka rak ra sal ding. Tuah cun a zaten hi lam tla ka rong rual aw dingin ka hnih zo ih, himi video hi a thawk ihsin cem tiang in zohsaktu nan zate parah lungawi thu ka lo sim. Cule himi video hi nan hrangah ṭangkainak mal takte tla lo pek ding tla ka zum ih, tampi lo pek khal le lungawinak tampi ka nei sinsin. Cule thawn na dang ih video dang nan zoh duhmi tete, next video hrang ih ka tuah dingmi tete pawl tla hnuai ah comment ah in rak sim sal awla. Himi video nan zohmi ah hin khuimi saw nan duh deuh, pencil nan hmang maw, keimah vekin gel duhtu nan si maw, pencil hmangtu nan si maw ti tla kha comment nak ah tla in rak sim le awla. Cule ka YouTube channel hi subscribe and like in rak pek sak aw ti tla kha ka run lo sim thei ve si. See you next video. Bye.